Fundasaun Maheng husu Polísia Nasionál Timor-Leste atu aselera lalais kazu Taran iha sela detensaun polísia no asidente Padre Abito iha Dare, no brankeamentu kapitais iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Diretór Ezekutivu Fundasaun Maheng, Abel Amaral, ko'alia asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin hala'o audiénsia ho Komisaun B ne'ebé trata asuntu kona-ba negósiu estranjeiru, defeza i seguransa iha Parlamentu Nasionál Dili, kinta-feira semana ne'e. Nune'e ita husu ba entidade polisiál ne'ebé maka investigasaun ba kazu ida-ne'e tenke aselera atu nune'e ba kazu matebian ne'ebé maka hanesan Padre Abito ninian, ho mós matebian ne'ebé mak mate iha sela laran. To'o agora família vítima sei inserteza nia laran. Prosesu investigasaun ne'e to'o ona ne'ebé. Ne'ebé husu ba kazu rua ne'e atu autoridade polisiál, investigadór sira, atu bele aselera investigasaun ne'e lalais para vítima ne'e nia família bele hetan to'o ona iha ne'ebé. Ligadu ho kazu brankeamentu kapitais, foin daudaun ita hotu hatene iha aeroportu ninian, ita fó fiar, fó fiar tomak ba iha instituisaun investigadór sira. Nune'e ida, ba kazu aeroportu de'it, ita husu para líder partidu polítiku, membru governu sira labele halo intervensaun ba investigasaun ba kazu brankeamentu kapitál, ba brankeamentu kapitál ne'e labele akontese. Relasiona ho kazu atu lori sai osan boot husi Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili, Fundasaun Maheng husu atu líder partidu polítikus no membru governu sira labele halo intervensaun polítika ba kazu progresu investigasaun. Reportajen Imelda Fátima, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.